abena jeneba ko chugolo ira sisan donc abe adam nanmi abe ngini yesri ka fo abena jeneba ko donc o ngini o beta skuna dato fo donc o bana kalam sisan abena shon da jenge ka tege ko wala abe tegen ko signal saba wal maka tegen ko fokata nogo fuite tegen natmanamna utma ayre bellala ko jinama ko boga bellala ko fuite mbulu la tuguni utma abe soroka bolo do jila sisa ni bolo ko bana abe atega do son kono jila sisa wala naka bolo do son kono abe nyafero ko wala ina pambalo machaba kala chugoya minani ka ko ka ge la kutala sabakutala da kutala ka ko ka ge fu irebella la tmanamna utmana ko utma yoro bela jenin gela donc no bana abetla kana tegen ko tuguni parce que bolo kera kan nogo ko minke bolo kana tla ka do jila ka jinnogo abesir ko kana bolo nin ko tuguni fa rebella la ko bolo ngera ina fa nya bala balma cheba kala chugayam donc na bano la sisan aba commencer ina fo tabe sirji lotala voilà donc na ka bolo côté avec sisan ina fo abe sirji beta chugayam na aba damnati bolo bana kola ibe dako ina fo sirji ta o chugaya donc abena dako sisan dako lini voilà avec dako lino sikake siyan saba siyan fla wal ma siyan kelen la mo senya tugola donc nasro jeneba ka mo sura lara kasino na wula be dan ko fa ere balo ko adab galat manamna utma siyan kelen siyan fla siyan saba te wajibi ala me fiire ala sugo yamna ku senya rasisa donc dabana ko la sisa utma abe jido nuna ka ji bonuna ina fo sirji tabe tuguyamna signal kile signal flash signal saba donc oye sunay alakrat mbaketi sallallahu alayhi wa sallam utma nin ji donanuna ka ji bonuna signal saba abetlo la sisan ka nyadako ina fo sirji la nyabe ku tuguyamna utma abe nyadako tin be la jenimbe ko katanya sam si dana sanfɛ kana duguma o bɛɛ lajɛlen bɛ ko comme min b'ale ni seliji cɛw la o tuma tama yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ko si bongosi bɛ yɔrɔ min na ka ji se f'a duguma yɔrɔw la ka tereke kosɛbɛ donc voilà n'a banna o bɛɛ lajɛlen ko la sisan hali bi a bɛ kɛ i n'a fɔ seliji bɛ cogoya min na donc a bɛ bolo ko sisan voilà a bɛ bolo nin ko sinya saba ina fo abe sirji ta ba commencer kinimbulu la ina fo ba yela tuguya mna donc no bana sinya saba wala wala abe sinya fulana na abe ke sinya saba donc abe no mamulo fenen ko o tuguya kile na sinya saba na bana wala sisa avec ngolo masusa kata kofe ka asusa kana nyafe donc katla wala sisa sala oyi sirji tani ni fenka tolo ji bolo do tolo kono ima ya ka jita tolo masusa likama otma oyi sunaye donc akere na fo sirji tala abetla ka abolo faji la sisan ka bon kungolo kan wala ka bon kungolo kan ka kungolo ko kosele jibe se fo kungolo duguma wala yere be jige kungolo ki bolo ke ka bogo fo jibe se kungolo ma donc muso abake tugo bela jenna fo jibe se a kungolo ma otma akunsi akun duguma roma jeneba koto na sura bana aya haida ni jeneba be kola haida bani mo kama be kuni foni
ka kunsigi foni turu kana ka kuna ni aya sura be pola jigili jeri ban lo kama otma kuni be foni otma jeneba ko lo kama ko muso kana mesi do kuna ukana mano ke ka kunsi parce que ni mesi nugbe kuna jire do tana ji otma jire tisika do duguma rola al no taala tira kan go Allah sallallahu alaihi wasallam ka mesi do kuna otma fin be adama dinya batucia adama den kan ki yoro majjala parce que dunia na kono fem bele jente fuye otma kiyama ko janama tirikeli aka duguni nya here bele jente ka kumabo na bana kungo kolati otma abi bolu fadila tuguni ka akretelen ko kinmulo felan ko kaji kana sefo accemanche rola ngona ko anyama balma cela tugo yamna donc avec kinmulo fe fan be ko kana se ayre cemanche rola voilà donc na banu la sisan avec jita tuguni ka numambolo kinmulo felan ko abisa ka ko foka tagbe sinya saba wal manira kal ko saba mi be ba ko katimoka otma dati ko tala jago ya gerle la nyini katla kan numambolo fela faninte na faga kinmulo ke tugayamna ka ko kana se a cemanche roma ka tiriki ku sebe fu yere balo ka bela no bana ibi ikono disiro nunku ka jigi wala nyafero nunku donc katla ka se wala no bana se ibi ikofero ku ibi jida tugo bela jenna otma fo jibe farkolo yoro besoro ibi debure tugo bela bolo bisika yoro soro bolo ba soro ka tiriki yere bela la sisan ko jika yoro bela jenni soro na bana wala sisan alkaye donc avec kinmolo seni ko sisa kata a cemanche yoro la ka jigi fo sena wala kata a cemanche yoro la ka jigi fo sena wala munu tun kura adaboto mais comme sans la dini mena jiga kan avec kanu donc ka kotuguni kata cemanche na kuli tun lola yoro na ka jigi kana sefo senguru jonna duguma donc avec cela quand nous voulons faire la penenketi ina ko kinimbulo kera tuguyamna yoro mune kuruma yoro yi singuru kofero bolo nongo kuru yoro mune yoro duguni donc olube triki fiire betala ko nogo tui donc nini bela jenim bana avec kinimbulo sen tabarako ala kinimbulo sen wala abo ko sisan wala serji lo be fanga basika dabora serji talola kana sen serji lo mata otma sen serji lo betala sisan idan na to be nyagon do kono nyagen nunu ngon lo jim mesilsilay kutoni o kama lon mbo ba kanu ki bo iya place premierna kay yele manyiga fan wala fe otma kata sirji la ban wala donc ni poli kerata ka ban ibi jija poli keto ni bolu kana se nya fero matuni ni chelo mo kama ni bolu tra nya fero ma jene ba koli ma tian mais sirji min taraye ni sirji min tiana donc ni jeneba kutuwe min chekan kira muhammad tumba kala tango sallallahu alaihi wasallam mais lon bawo ka daga ni masika keta ni ko ni sirji kene nyofa ni masika keta ibe ngeni yesiri ibi jija jibi farkolo era bela jeni soro ibe kinimbulu ya fanko ka ko numambulu felanye jibi farkolo era bela jeni soro ibe bo kata kenema katiya sirjita ya selika masisa ya selike otma ne jeneba kule mais comme kuma tiara jeneba kule krefe lon ma do yere ka kayna ko kusgu ya warolo fo mo ko ci ga fam otma min ni jabu yai ibe ngini yesri ka fo mena jeneba loko donc itega ko folo bulu no woni kana do jila ji saninya so merete be bulu pombo be sisa otma bulu na se ka pombe ji no ibe ngini yesri ka fo mena jeneba loko otma be kinimbulu felo ko ka kon numambolo felaw nye otma jibe farkolo ro bela denen so abe siriki ka be otma be bokan ya sirgi ta kenema ni akutugo ni nyalaminima hata imam shafi ala ko koni kan ngin yesri badala ki boki bi badila ki yoro be ko ki siriki ka bo otma kiya jeneba kola ibiya sirgi ta kiya silike otma ne jeneba koliye kayira ambaduna ma jeneba be kola kun sabab ka nuwe ka sahawa boila kito sinorola walma kito inyana
ini muso sera ɲɔgɔn ma walima ni muso ma se ɲɔgɔn ma o ye fɔlɔ ye o tuma